Proszę uniemożliwić z представляемой весовой категории 61 килограммов. Из правопия Сирии Удал. Представляет Республику Узбекистан Андижан. Представляет спортивнику главный тренер фотографом Азатбека Исраилова. Бойцу 18 лет, без бойца 61 килограммов ровно. Роль 72 сантиметра. Это профессиональный дебют бойца, представляющий Андижан, встречайте бойца Джамшидбек И Донбасс, Баярбекова, Баярбек! Бойцов Сидоров. Боец, готов? Боец, готов. Первый раз. Бой. Ramşet, şaşırma. Ha, şaşırma. Şaşırma Ramşet. Bir dakika aylan, bir dakika. Kötüyüm bir dakika. Ha. Ayağını koy orası. Vur Emi, vur! Dur Ramşet, dur. Ha, şaşırma. Ha, kız. Ha, kız. Şaşırma. Sakvalda bir betiga. Vur. Şaşırma aylanıp doğradı. Kızla koy. Yakka Jamşit şaşırma. Şaşırma. İnama özünün yengileri hareket. Var kızda! Şaşırma Jamşit şaşırma. Suda seke kalmadı. Vur. Suda seke. Şaşırma. Dur Jamşit. Dur! Dur Jamşit yokla. Dur. Jamşit. Vur durup gel! Evet, durup gel. Ya vur! Götür dur. Kalbe pulsan mı? Jamşit götür dur. Yakasıga. Ayağını çıkar. Vur! Krasavчик! Tep! Çıkça! Vur! Dur Jamşit. Set yapma. Evet, Suriye. Dur. Krasavчик! Kol ko'tarma bradam! Biraz kol ko'tarma ketin. Минуту 20 секунд. Техническим нокаутом. Добивание победного низового креста по прозвищу Железный Баярбек.